Hai Mam, kali ini saya akan berbagi resep tentang mengobati batuk pilek anak dengan bahan alami. Di sini saya menggunakan ada jahe, saya potong secukupnya. Ini kira-kira 2 ros tangan jahe, dan juga ada ini kencur, dan juga saya menggunakan di sini bawang putih. Kenapa saya menggunakan bawang putih? Karena ini sebagai antibiotik juga, dan anak saya sudah terbiasa untuk mengkonsumsi ini. Tapi jika belum terbiasa, sebaiknya di-skip aja. Dan untuk pemanisnya saya menggunakan madu. Di sini boleh madu apa aja. Di sini saya menggunakan madu rasa. Oke, langkah selanjutnya kita bisa menghancurkan terlebih dahulu jahe, kencur, dan juga bawangnya. Bisa menggunakan parutan seperti saya ini, atau juga bisa dengan digeprek sama saja. Tetapi kalau saya lebih senang diparut seperti ini supaya lebih nanti pada saat merebusnya lebih banyak keluar sari-sarinya. Selanjutnya kita akan merebus bahan-bahan tadi yang sudah kita parut ke dalam 100 ml air. Setelah mendidih seperti ini, kita masukkan sebentar, kira-kira 1-2 menit, baru nanti kita matikan. Kita pindahkan ke dalam gelas sampai kita disaring supaya sari-sarinya tidak ikut masuk ke dalam gelas. Kemudian kita tambahkan ini madu, 1 sendok makan madu. Ini sebagai pemanis supaya nanti rasanya tidak terlalu pedas untuk anak-anak. Jika tidak ada madu, kita bisa menggunakan juga gula pasir. Dan sekarang pengen minum. Jangan lupa setelah minum ini kita siapkan juga teh atau air yang manis supaya langsung bisa menggantikan rasa pedas dan rasa panas dari jahe dan kencur tadi ya. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.